Klemanta życzenia. Pierwsze życzenia dla pana Pawła. Za chwilę jest już pan Paweł na Telebimach. Pozdrowienia dla Pawła, który przez wir pracy dorobił się już wśród znajomych żartobliwego przezwiska człowieka faktury. Dlatego cieszymy się, że akurat dzisiaj spotykamy się tu, gdzie wszystko się zaczęło i mamy zaszczyt złożyć Tobie najlepsze życzenia z okazji zbliżających się 34 urodzin. Bądź, Pawle, zawsze sobą, takim jakiego Cię znamy i szanujemy. Przykładnym ojcem rodziny, świetnym kumplem, patriotą dbającym o los Polski oraz ujmującym wrażliwym człowiekiem, który hobbystycznie zajmuje się w schronisku bezpańskimi psami. Pawle, mamy nadzieję, że mimo różnych przeciwności losu wciąż będzie z nami, tak jak to trwa już od 8 lat, czego z całego serca życzą Tobie przyjaciele z grupy F23. Pan Paweł na Telebimach. Drugie życzenia, proszę Państwa, w przerwie dzisiejszego spotkania dla